¿Qué es eso, Ian? ¿Es un oso que te pompó tu mami? ¿Sí? Ay, bebito. Tú estés bien loquita. Tú estés bien loquita. Tú estés bien loquita. Bien loquita. Bien loquita. Toma, mi amor, agarra bien tu oso, que si no se va. Sí, mi amor, ese oso se va corriendo. Sí. Ese oso se va corriendo. Dale, bebé. Dale. Mira tu oso. Mira tu oso, mi amor. Tu oso.